Hiche thusim hi atahtah ahin, Delhi muna thilsoh khat chu ahi. Nungah chapang kum 23 vel khat hin pasal khat in athat in, atahsa chu bag khat hin achun in, lampi dunga chun adalha tan ahi. Hichu police hon ahin mudoh phat uvin, athatpa chu ahin khol tauvin ahile, phat sot thim tah akhol jouvin jong, kholdoh jou tapouvin ahi. Police hon ipi ti akholdoh jou lou ham, hichu thil boi tah khat chu ahi. Alangkhat a nangin jong, thusim hi ajon chan gei ngai le chun, tijatna nadim jing ding ahi. Police ho jong chun ahin khol khol kit tauvin ahile, akhon khon na chun athatpa chu ana man uvin, a case vang chu abol ji chu ahe tapouvin ahi. Ajeh chu athisa ana hitai. Hiche thilsoh hi 11 February 2011 kum chu ahitan. Delhi muna railway station pam langa khun Delhi police ho hin bag vom lenthim khat hi ahin mu tauvin. Amaho jong chu ache phei uvin, ahong tauvin ahile, asunga chun numei thisa tahsa khat hi ahin mu tauvin ahi. Hiche amu uva chun amaho chun koi ahi, ipi thu ahi ahet lou jeh uva chun alung adong lheh jeng uvin, ave lele uvin ahile, akhut a chun peacock lima tattoo kitah chu ahin mu tauvin ahi. Police ho jong chun anai vela miho chu adong uvin, ahol lele jeng uvin, ahinla a insung mi ama chu koima ahe aum lou phat chun media in ahin pe tauvin ahi. Ajeh chu a insung mite chun amu kha uva ahile amahon ahin contact theina diuva chu media a ahin pe u ahitai. Hijeh chun police hon jong amin chu ahet lou jeh uva chun The Girl with the Peacock Tattoo tin asauvin ahi. Ni thum jouvin jong a insung mite ahi a, numeinu thu a chun koima chu ahung mong mong tapon. Hiche phat chun police ho jong alung u adong uvin, amaho jong chu akigel uvin, hiche nu chu hitia chu a case bel a suhmang jeng ding chu ati tauvin ahile, nikhat hi bura khat hi ahungin, hichepa chun numeinu lim chu avetsah in, a insung mite chu aseipeh in ahi. Hichea chun numeinu amin jong chu ahung kihe bep in ahi. Amin hi Neetu Solanki ahin, akum hi kum 23 nou chet chu ahi bep in ahi. Police ho jong chun Neetu chu a insung mite a kon chun ipi bol mi ham, ipi a kiche mi ham, mipha ham, mise ham, ahet nom jeh u chun ahin khol tauvin ahile, asopinu chun, kounu hi lekha them tah ahin, chuti louva pasal chavai ho toh hitia um jeng thei chu ahipon, mi kitup tah jong ahin, 2010 chan chun call center in na ana tongin, 2011 ahung hi ding ahin, Singapore in natohna ding kakimu e atin, hichea chun ache e tin aseitan ahile, police ho alungdon nau chu ahile, a unu chu Singapore a natong a ache ahile, athilong atahsa chu Delhi a ipi ti kimu thei ham tin agel uvin, alangkhat a Neetu insung mite chu alung adong uvin, atahsan mong mong pouvin, police ho jong chun alim pum a chun news ho media a chun ahin phongdoh uvin, ahinla Neetu insung mite chun Neetu chu Singapore in aum nalai, Singapore in natong e tin, Delhi a atahsa thisa kimu chu atahsan mong mong pouvin ahi. Hiche phat chun police ho jong chun Neetu a background, akhankho hei dan chu ahin khol chen tauvin ahile, Neetu chu Singapore che mala a insung mite koma jou asei a, hitia chu Delhi a adongmapa koma chu um ahi. Adongmapa min hi Raju Gehlot ahin. Police hon jong Raju chu ahin hetdoh phat uva chun wanted in akoi uvin, asopipa chu phone abol uvin, asopipa chun kicha sasa chun Raju khankho chu ahin seitan ahi. Asopipa chun, ka upa Raju chun 11 February jingkah a chun phone eihin bol in, Neetu kathat tai atin, Neetu atahsa chu bag vom in achun in, hiti chu ahin choi in, railway station mai in akoi e tin aseitan ahi. Raju Gehlot hi koi ham iti ahile, Raju hi Delhi University a hon graduate na simin, ajo ahin aman jong tohna ding ana hol in, Bihar a Air India colony a khun umna ding ahin mutan. Hiche pet a chun Neetu toh amani chu akingai hon laitah chu ahi. Amani akingai hon hi eiho pao in ga kisei le, ucha tabang ahi hon ji ahin. A insung miteuvin ahet leu, akichen hon ding aphatsah lou diu jeh chun, Amanin jong insung mite hetlou chun akingai lhon in ahi. Hitia akingai lhon val phat chun atoh lhon ding chu tong thei lhon talou chun Bangalore ajon lhon in Bangalore a chun freestyle in agom lhon tai. Phat chomkhat aum jou lhon a chun sum le pai ahung lhasam lhon tan. Hiche phat chun Delhi mun chu 20 January lha chun ahin jon kit lhon tan. Natong louva hitia um ahi lhon jeh chun sum anei mong mong lhon tapon. Amani kikah jong chun kinahna hi ahung tam tan ahi. Gahet thei ding ahin, Raju a insung mite, apate hi mi hausa tah ahiuvin. Ahinla apate kom chu sum athum ji pon, Neetu chun Raju kom chun, napa hi bang houva napa kom sum thum in tin asol sol jengin, pasalpa chu anom pon. Numeinu chun force a athum ding chun asei teitei in, pasalpa anop lou jeh chun akam lhon a chun akidel jeng lhon in, hiti chun hinkho chu ahin mang, ahin mang jeng lhon tai. Alangkhat a Neetu a insung mite chun achanu chu Singapore a um a, phatecha natong a chun agel uvin, ahinla ama chu Delhi a um ahin, nikhat hi asopinu toh video call in akihou lhon in ahile, a unu chu adeh pang hi akoh thim in, aman jong adong in ahile, ahipoi anao, kakile lhah kha ahile, kakisuh kha ahi tin aseipeh in ahi. Neetun jong a insung mite kom a chun Singapore a aum dan in akisei sei in, ajou jou chu aseipeh peh in, phat ache che in, Neetu jong chun a insung mite chu phone abol tapon, a insung mite jong chun Neetu chu phone doh jou tapouvin ahi. Phat ache che in 11 February nikho chun police hon jong railway station mai a chun bag vom a kichun Neetu tahsa chu ahin mudoh tauvin ahi. Raju chun Neetu chu iti tha ham iti ahile, hitia sum thum dinga asol sol phat na chu ama jong lunghang bal a akidel lhon na lama chu Neetu chu ana tha kha ahi. Rajun jong Neetu atha jou a chun atahsa chu bag vom len khat a chun a train a pohdoh a mun gamlha tah a paimang ding chu atin, ama jong chun bag vom len thim tah khat chun achun in auto rickshaw in ahung kitol phei in railway station mun lang chu ahin jon tan ahile, railway station mun ahung lhun a chun railway station a lutna ding a chun bag ho check up na chu ahung um in, hichea scan abol nauva bag a chu hin mandoh kha leu amat diu ahi jeh chun aman jong amai lang a chun phone bol toh akom in, hol cha chan adalha in, adalha mang kei tai. Hiche jou chun media ho le mipi ho le police ho chun ahin mudoh tauvin, ahin khol uvin ahile, Raju Khelo ahi chu ahin he tauvin, amahon jong mat ding atiuvin, Raju Khelo chu ahin hol tauvin, Goa lang, hoilang lang ham chu police ho chun ahin hol tauvin ahile, aumna chu ahedoh thei tapouvin ahi. Ajeh chu Raju alhoh kichep dan chu phone 10 lang hi ana choi a, aboncha SIM card chu asuhto cheh ahile, a location chu hoilai um ham adih pen pa chu ahedoh thei lou ahi. Hitia amatdoh thei mong mong lou phat chun police ho chu alhoh u asa lha jeng tan. Amaho jong chun thil khat hi ahin sem tauve. Raju chu aman man lakh 2 peh ding tin ahin sei tauve. Hichea jong chun koima chan Raju chu amandoh kit pouvin ahi. Chomkhat set chu mengchan jucha amat got bang ahun police ho chun Raju chu aman gouvin, amandoh thei mong mong pouvin. Police ho jong chun alel val phat uva chun alona jeh chu ahe mong mong pouvin ahi. Neetu athatpa Raju aholnau kum 9 lang chu ahung hitan. 25 June 2019 nikho chun Inspector pa telephone chu ahung ging tan. Ama jong chun aga lan ahile, Paras Hospital muna kon ahin, asunga natong ho chun Inspector pa koma chun, nahol hol pau Raju chu lou in in kijen dingin ahung e tin asei tan ahile, police ho jong chu apet pen in lou in mun lang chu ajon tauvin ahi. Aga lhun uva jong chun Raju chu aman kit pouvin, Raju chun ahet lhih phat na ana jam kit na ahitai. Raju hi police hon iti amat thei lou jeng u ham iti ahile, ama hi alungthim nasa, akichepna hi nasa ahi. Raju Khelo jong hin Aadhaar card ahi a, a PAN card ahi a, card jouse chu alhem lhem hi asoh in, hichea amin chu Rohan Dayan tin akisut in ahi. Duplicate card mangcha chun company lentah jong chun na ana tong in, koima chun ahedoh pouvin ahi. Hichea na atohna chun Rohan Daya hi mi phatah ahi, atiuvin. Anatoh chu ahin dei lheh jeng tauvin. Company neite chun sumsan jong chu ahin letsah tauvin. Promotion jong hi ahin peuvin. Chule, thinglhang kho khat in jong hiche company chu aumin. Hichea chun Rohan hi ana jaovin, a room uva chun ju jong adon jiuvin, anopsa lheh jeng uvin. Mi 500 lah chun ama chu employer khat jong ahin ahi. Kum hichan, hiche a na atoh uva akiloi vang uva chun, Rohan a kiseipa Raju chu itobang case anei ham chu ahedoh pouvin ahi. Alangkhat a, 2019 kum jong chun smartphone hoi tahtah hi ana sohdoh tan. Ahinlah ama chun keypad phone bou hi akichoi jin, smartphone ho chu imacha ding ana tipon ahi. Ajeh chu smartphone banga keypad phone hi koiman a control theilou chu ahin ahi. Phat ahung che chen ahile nikhat hi Raju jong athin ahung na tai. A kidney teni jong ahung boi tai. Hiche phat chun lou in a ding hin ahin pui tauvin. Lou in alhun uva hin Raju jong chun doctor pa koma chun ama ahina tahtah le amin tahtah ho thil jouse chu aseipeh in, a insung mite chu aphone sah in akousah tan ahi. Hichea chun a insung mite jong chu lou in chun ahung uvin, Raju chu ahung ve tauvin ahi. Hichea chun Raju jong chu aleiset hinkho chu ana bei tan. Hitia athi jou nunga chun amaho jong chun police ho kom chun athilong chu apuilut tauvin ahile, police ho jong chun athisa chu i alo diu ham, alona jeh um talou jeh chun hiti chun a case chu akichaisah tauvin ahi. Iga gel a ahile Raju chu police hon hichan chu ahol u ahin. Athi masang chun mu hen lang hile ichan a gotna anei a case ichan anei ding ham. Ahinlah ama vang phat ti ding ham chun police ho a kon chun ana sohcha, ana sohcha in. Athi nikho a police hon ahung mu u chu iti vangpha a vangpha hitam na. Hiche jong chu ama chu kiseidoh da kit hen lang hile ahetdoh lou lai diu ahi a. Ahinlah ama chun ahin ding akitahsan talou jeh a chu atheng theng a chu kiseidoh a, hitia chu police ho koma athilong atahsa chu agalhut u ahi. Police hon jong Raju in duplicate documents akisem chu ahin hetauvin, hichea kona duplicate documents sem ding chu phal ana hitapon. Tuni chana hi ipi bol ding hijongle ori bou chu akila tan ahi. Hichan hin thusim akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchau chungin kipah thu kahin seiyin, chule thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing uhite. Thusim akichai tai.